Mi gran amigo, ven, pasa. Gracias, hermano, qué alegría verte. Hasta no hay problema. Gracias, adiós. Mi amigo, por fin llegas, te estaba esperando. Aquí estoy, ¿me vas a dejar pasar? Claro que sí, pasa, mi amigo. Gracias. Nos vemos del otro lado. Mi amigo, bienvenido al Estrecho de Ormuz. Gracias, mi buen amigo. Pasa, pasa. Amigo, ven, pasa. Gracias, hermano, ya voy. Qué bueno verte. Y a ti, qué recibimiento. Pasa, no hay problema. Tú ni te atrevas a pasar. Esta ruta debe estar abierta. Aguas internacionales. No lo dejaré pasar. ¡Se los dije! ¡No pasará! ¡En esto es una locura!